Nyob zoo cov lub qab sawv daws, los cab xub lej thiab vau me xa rau lub qab na, muab tso ntsis rau nej saib. Xam lab xim, ib txhia mas nws kuj xim liab xim xiav xim dub yom. Xim tsis kiauj no qhov tseem ceeb ces yog cov kiaus sib haum na. Ib txhia lub qab nej xaj khoom nej kuj tias es lub xim twb sib txawv es puas zoo ib yam los yog puas sib dhos no na yom. No ces xim xwb ces nws yuav tsuag xim dab tsi los tsis kiauj li. Qhov tseem ceeb ces cov kiaus no nws sib dhos tau xwb na. Ib txhia kuj nug hais tias ua li puas muaj uas lub huam xub los lub moo los nrog thiab no yom. Ces nws yeej muaj qhov xub li no, yog tsis muaj ces twb siv tsis laij na yom. Ces nws muaj no na. Ntawm lub lej no no mas yog thwb huam xub 10 kiaus na, los yog M10, thwb uas vau me no na. No yog M8 na. Ces muaj xub xoj nrog tib si. Leej twg toob kas qhov no xwb los kuj muaj, qhov no kuj muaj, xub kho kuj muaj. Muab ua tso ntsis rau nej saib ces yog xa rau lub qab. Leej twg toob kas khoom siv dab tsi nug tau na. Khoom ces yeej ntim zoo na, tso siab na, khoom los txog yuav tsum tsis muaj teeb meem. Ces tseem yuav muab tswb muab no los xiab ntxiv, ces tseem yuav muab ib lub nkav coj los tshooj ntxiv lub no thiab no. Ces kom nws tej thaum lawv muab pov los tso dab tsi tsuas hnyav no los thiaj muaj qhov sib txheem pab tsis muaj teeb meem. Ok, qhov no npaj xa rau ib tug lub qab. Leej twg toob kas khoom siv yam twg no nug tau na, kuv muaj ntau yam thiab. Xov tooj yog 28167721. Hu los tau, ua dev los tau na. Ua tsaug ntau.